Arw ein pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun pryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da bo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam, ta, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam, ta, Sam o Bontypandy. Arw ein pentre bach ni. Mae Norman Price wedi darganfod gêm newydd efo tomatos o'r siop. Y jyglwr gwych, Norman o! Norman! Helo Norman. Hiya Norman. O! Darlo! Norman, ble rwyt ti gariad mam? Beth wyt ti'n neud â tomatos y frina? Jyglo, mam! Jyglo wir! Dere da fi, rhoi trefen ar y siop ma! O, mam o! Ma ni de. Teclyn bach gwych yw hwn, chwel. Trowch e at unrhyw beth metal. Ma fe'n canu, fel hyn. Alle fod trysor fan hyn. Ble? Draw fyna! Dere i weld! Tybed beth yw e? Dere gloi! Olion hen Geltiaid efalle. Alle fod yn werthfawr iawn. Oh, tin yw e. Oen fforcen wedi rwdu. Dwi hwnna am yn drysor. Amynedd nawr, blant. Daliwch i ati. O, chwi bob amser yn gorfod cymon i'r siop. Wy'n gwybod! Dyma fi yn un o farchogion y ford gron. Dyma fi, Sir Lancelot, unwaith eto'n barod i achub y dywysoges hardd. I'r gad! Aw! Mam! Mam! Mae hi'n ddiwrnod cynnal a chadw yn yr orsaf dân heddiw. Hmm, ie, rhaid da oedd y rhain slawer dydd. Ie, dewch mewn! Bore da, syr. Oes problem, Sam? Mynd i weud wn i, pam bod gwlân cotwm yn 'ych clustiau chi te? O, mae'n ddrwg 'da fi, syr, alla i ddim o'ch clywed chi, mae gwlân cotwm yn 'y nghlustiau i. Pam bod gwlân... O, mae'n ddrwg 'da fi, syr, wi'n mynd i weld bod y seiren yn gweithio. O, da iawn, ie, ie. Helo, Elvis. Ti'n dal i drial gosod y silff te? Na, wel, newydd orffen, gweud y gwir, Sam. Dal di ati, fyddi di ddim yn hir nawr. Beth? Nawr te, Jupiter fach, dere i weld os elli di ddino Pontypandy. O, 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 Lefi, ble? Bron yn mynd trwy na. Miwn â ti, Norman! Siapau! Bid o gwthio fi, mam, fi ffili gweld! Ho, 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 arswyd y byd! Ti mewn tipyn o gawl, yn dwyt ti, Norman? Sam, ellwch chi wneud rhywbeth â hwn? O, tato, fydda i'n i roi mewn sosban, Misus Price, eh? Mae pen Norman fel taten ta beth, yn dyw e? Eh? O, da iawn, Sam, da iawn. Wel, sa i'n ei weld e'n ddoniol, nag o i wir! Poor chap. O, mamma mia! O, ma Bella na twp! Twp, twpissima Bella! O. Na! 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 Do! Helo, Bella. Be sy'n bod? Mae o popeth yn y byd wedi colli'n allwedd i agor y caffi i wneud y te. Colli a busnes. Peidiwch becso, Bella. Helpwn ni chi. Mae chwiliwr metal Uncle Sam 'da ni. Mor ddyn ythoch chi. O, si. Ond wi ddim yn credu bod nhw draw fyna. Mae'n canu draw fyna. Ni'n dwym o. Ni'n dwym iawn. Ni'n berwi. Ni wedi dod o hyd iddi. O, grazie, grazie. Bachgen a da. Mamma mia! O, wi newydd gael y parma! O na! Na i nawr! Wedi taro'r biben ddŵr. Mae y ffonor frigat dân. O, chi'n y gweud eich bod chi'n mynd i wylo allwedd a chi'n rhoi cawod i mi. Drwg da fi, Bella. Aw! Aw! Mam! Aw! Na, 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 na we ddim, syr. Dwi'n gwybod, ie, wrth gwrs, mae'r union beth dy fi. So chi'n mynd i lifo i ben e fant? A, gwtilis. Fi'n cymoni'r ford na i gyd. Nawr te, lan y tŷ, Norman. A fe, ar dy fola nawr. Ar ei ben e ma fe, nag ar ei fola fe, bwr dab. Nawr te, hylif golchi llestri, nad ateb. Gwyliwch lygiad e! Oh, oh, quite. Ie, ie, iro fe, ynddo fe? Ie, quite, ie. Cia dy lyged, Norman. Barod te? Tynwch nawr, Sam. Ie. Tynwch, mae goesau fe da fi. Llestri! Yn sylfi! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr te? Pawb yma, sir. Right, bant yn ni. O, sain y gwybod, wy'n wlyb a stecs a diferi. Maen nhw'n dod nawr. Fan hyn mae'r brif beipen, Swyddog Cridlington. Iawn te, Sam. Swyddog Sam. Fan hynny. Ffordd un, sir. Prynhawn da, Signora Lasagna. O, buongiorno. Helo, Bella. Sam. Nefoedd yr adar. Nawr te, Cridlington, dŵr bant. Oh, oh, ie. Ie, ie. Da iawn, Cridlington, da iawn. Fi, sir. Diolch. Ah, ie, dyna ni. Na'r beipen wedi chwiro a'i gorchuddio. Dylai fod yn iawn nawr, sir. Swyddog Cridlington, dŵr ymlaen! Dŵr ymlaen! O, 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 dŵr ymlaen, sir. Mwy gofalus pan fyddwch chi'n palu tro nesaf, Blantos. O, mae popeth yn iawn. Rôn nhw'n trio helpu na i gyd. Wylo am allweddi Bella o'n i'n cw Sam. Na, siw dorrodd y biben. Roedd y chwiliwr metal yn canu. Hwna! Sy'n i chi, Bella. Sy'n i'n edrych yn y moced. O, yr allwedd! Yna fy mhoced drwy'r amser. Wel, mae damweiniau'n digwydd. Chi'n iawn, Bella. Ma nhw. Pawb